Tatuma, patingin si mama. Wow! Ang cute naman. Ikaw to, oh, laging iyak tawa. Smile ka na, pakita mo kay Lola, Mami Lola. Mami Lola, oh, Daddy Lolo, Popoye, Lola Mama Tits, oh. Popo, show mo kay Popo. Popo, oh. Wow, cute. Happy ka na, pati ng happy face mo. Wow, smile ka na kay Mama. Smile na kay Mama, diyan pa, wala na po. Wow. Smile. Ay, kinis pa. Kiss mo na si Mama. Love you mo na ako. Nilagyan kita sticker. Love you. Okay? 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 Anak, okay po? Okay? Okay. Okay.